lagi. Live lagi. Gelap. Kami ajak Anda untuk bergabung. Lah, Ayu ni itu tuh goreng. Wak kalu tiduk. Wak ngaduke Wak Lin tiduk. Iyo, ngaduke di Wak. Ini ado itu daunnyo. Ambek lagi ketupatnyo. Sini, buka. Iyo. Lapo kan, Cek? Dak ado apo-apo dimakan. Situ nah. Oi, kalau unjuk. Lah. Hai, ngape besok? Nah, tak bege mampus. Nah, Azrek ini. Abin. Oi. Nah, tangan sak bagus, tangan bagus, tangan itu. Lagi kita nak masuk rumah awak tu. Papi nak ini, nak masuk rumah dulu. Ngapa nak balik? Ya, ya, ya. Sini, sini. Kuenya dah. Ya, jangan, jangan. Bekesmung itu. Terus nanti. Nah, ini apa enak? Nah, ada brownies, ini rumah awaknya. Arum. Ini nah banyak oki. Banyak. Ada yang dingin. Nanti tinggal ke ini deh. Usah lah, yuk. Dak lah. Nyelah. Dak. Ah, banyak duit itu nah. Biar. Banyak. Biar itu. Mana tutupnya sikoknya? Ini lah, orang pikir berani. Bau itu no, kalau tersepak budak tadi. Ya Allah, kemana, Wak? Yo, di bawah, kanan, kanan, kanan. Adek kanan. Itu. Tangan kanan kamu mana? Nah. Bukan, ini tutup dulu. Oh. Sultan Philip ini. Dibuka lah. Oh, mana si Indah ni? Ya Allah, berikan saya ini. Lagi ngajak budak. Mana? Kita nelpon WhatsApp ya. Oh. Nomor dia aktif dak? Kalau nya lu balik. Hah? Nomor di. Ya Allah. Jauh nomor di. Telepon ki. Aduh. Karena duit dia sama dengan Abi, dia tak perlu duit Abi. Jadi dia sama. Tengok dia ngambil duit aku. Kau duit kau nipu kau ni. Makan apa kau? Kaki jeli. Minjam oi pesawat. Hei, minjam. Boleh dak? Ndak nak? Boleh dak? Ngapo dak nak? No, ini. Pesawat siapa itu? Mano? Oi. Wow. Lah, itu dari kami. Nah, kamu taruh di sini. Hah? Ada ukuran kecil. Ada ya, waktu kecil ya? 5 ribuan. 5 ribuan ya? Ya Allah. Ini nah, kembangnya nah. Ya Allah, rumah uwak ni keno oleh keladi. Oh, ini nah bagus kembang ini. Kembang kantung eh. Ambil itu. Bulat tu anu. Lah ngambil sikok cabut. Oh. Cabut. Ya, lagi. Nyabut. Nyabut sikok kan galak. Ya, nyabut sikok. Nah, tidak mau lagi. Iya, lamun dak digantungke merayap. Oh. Lamun digantungke dia nguntai macam merayap. Kalau bunga matahari ya. Itu lah. Ayo. Ini tanah. Oh, ini tanah, ini tanah. Ngambil tanah ya lagi. Masuk di botol aqua. Lucu. Ya, men dak digantungke lah, merayap itu lah. Tapi bulat, bulat, bulat enggak? Oh, bener, weh. Tapi depan ni. Oh. Depan motor tu. Bunyi dari ke lagi man DP digantung kan? Yang bunyi pun apa itu? Ah. Sama beda? Lain. Itu sejenis bunyi. Oh. Mana? Kate. Masih primadona janda bolong. Masih mahal. Ini enggak? Bukan. Bolong ni anu menjanda bolong. Ada ni. Bukan anak ini. Aman ini perasaan aku galak di ini, hutan-hutan. Yang kayak banyak di kebun. Heeh. Ame ini nah iyo. Ini galak di hutan. Yang kayak nepe para tiang yang mana? Nah, itu naik. Yang kayak para tiang, yang merangkak ada naik. Oh, nah. Itu memang susah. Nah, dia bingung sampai nyari ke daun ya. Aku nyari kurang tengkorak baju tu. Kami anak beranak mesan baju 17 anak. Dapat tanggal 17 lagi. Ai, dah, dah, dah. Ini jangan makin dah, ini. Hari ini lah tanggal berapa? Apa kalau nak ke nenek? Malam datang rumah. Untung bae nyampe Lubuk Karet tu kami macet, tadi Lubuk Karet tu baru macet. Apa sih kami lagi jauh dah, ya. Ngapa ngas balik, wae? Iya, main lah. Iya, pertama serono. Woi, kucing siapa kau ngeteng ni, men? Nyari kucing di dalam gerobok tu. Kalau ada baterai, ya? Ngajari saya jangan minta yang lebih. Itu kotor, dia katanya yang lebih. Mati karis.